Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali baadimmaa le ka diyaamu, Ibrahima Dibba. Ali bota a kalama bii, n ye n kumandi questioning na Banjul headquarter, somandaa talaŋ 11 fo somandaa wulaaroo talaŋ 7. Alhamdulillahi, i ye n bula le, n be seyi kaŋ yaa, ka i la noojulu teŋ na. N na mutoo daliiloo kayiroo le mu. Kaatu i maŋ a fo ko ŋa moo la feŋ suuɲaa, i maŋ a fo ŋa moo la feŋ tiɲaa. I ko, muŋ ne ye a tinna dindiŋolu loota jaŋ, Alhaji Ousainou neŋ. Ntelu ko n be wo le kele la ka a je wo ye daŋ. I ko muŋ ne ye a tinna nte ŋa wo ke. Ŋa kumakaŋolu mennu laa a kaŋ, i ko wo le maŋ diyaa itelu ye, ŋa wo fo peresidaŋo le ma. Bari nte ŋa meŋ fo peresidaŋo ma, aniŋ wo dindiŋo ye meŋ fo Alhaji Ousainou ma, jumaa le taa jawuyaata jumaa ti? N lafita Gambiyankoolu ɲininkaa la, ali n jaabi. I ko, ka a fo moo ye, ka a fo ko moo baa maŋ futuu moo baa ti jaŋ. Wo niŋ ɲiŋ doo ye nendiroo meŋ ke, jumaa le jawuyaata jumaa ti? N lafita ali ɲininkaa la wo le la. Wo le ye a tinna ŋa meŋ fo i ye, n ka a fo ko luwaa ɲiŋ, a ɲanta le a ye tiliŋ, a ye ke kiliŋ ti, a ye laa moo bee kaŋ. Niŋ Ibrahima Dibba ye luwaa tiɲaa, niŋ i ko nte ŋa President Barrow neŋ, n sonta, ŋa luwaa tiɲaa, n sonta. Then, meŋ fanaŋ ye Alhaji Ousainou neŋ, fo wo maŋ luwaa tiɲaa? Ŋa ɲiŋ ne ɲininkaa. Nte ka ɲininkaaroo le ke. N ko jumaa le baa futuuta jumaa ti, wo le keta kasoo ti. Bari meŋ be ke la wo le mu ka a fo ko, moo te moo deyindi la noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo te moo deyindi la noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I for one, there is no man yet to born who can tie my tongue. Ŋa wo ke le jaŋ ne, n tambita wo la le. N be meŋ kono jaŋ wo le mu ka a fo ko moo bee sii ɲiŋ bankoo kaŋ horomoo kono, aniŋ buuɲaa, aniŋ tiliŋo, aniŋ tooɲaa. Horomoo, buuɲaa, tiliŋo aniŋ tooɲaa. Moo bee sabati wo bankoo jaŋ. I ko muŋ ne ye a tinna fanaŋ n be a fo kaŋ Mandinkoolu, Ɲaaninkoolu? Nte le ŋa wo fo. Muŋ ne ye a tinna kabiriŋ Dembo Baye first loota jaŋ, a ye wo kuma tiɲaariŋolu fo nuŋ jaŋ during the election, muŋ ne ye a tinna ali maŋ a arrest? Ali ɲaa dunta ntelu la. A doobaata ali ye a muna ka a fo ko nte le mu sembentaŋo ti. Dembo Baye first ye meŋ fo, wo le worsta nte ŋa meŋ fo. Ate ye siyolu muta jaŋ ne, a ye kuŋo takindi ɲoo la jaŋ. A ye siyolu dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Fo a maŋ ke nuŋ jaŋ baŋ? Fatou Sumareh ye Alhaji Ousainou neŋ jaŋ. Ali ka ali ko nte taata police station o to. A ye a fo ka a fo ko wolu, ali a bula a ye seyi. Fo wo maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ baŋ? Niŋ ali maŋ dandulaa ke ɲiŋ na, ali be problemoo le create la ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ be wara la. Wo le ye a tinna nte le ŋa a fo, ŋa meŋ fo kunuŋ, n ko, moo bee kaaɲanta luwaa to le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo kiliŋ maŋ fisiyaa moo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, nte le ŋa wo fo nuŋ. So therefore, tooɲaa le be sabati la jaŋ. Luwaa be ke la pankeetoo le ti. Niŋ i ye ɲiŋ kara kiliŋo jani, i ye ɲiŋ kara kiliŋo jani. I ko fanaŋ, muŋ ne ye a tinna ŋa a fo ko IG doo ɲiŋ faata le, ɲiŋ doo meŋ fanaŋ be jee a be faa la le? It's not a threat. And I don't mean to threat nobody. That is not my intention. I'm a peaceful man. I always advocate for peace and stability. And the peace and stability, I will continue advocating for that. Kayiroo aniŋ tenkuŋo. Kaatu ntelu be ɲiŋ bankuŋo ɲini kaŋ ne, aniŋ n be a soto la le. Niŋ ŋa a soto, n lafita a mara la kayiroo le kono, aniŋ tenkuŋo, aniŋ tiliŋo la, aniŋ tooɲaa. Bari President Barrow la administration o maŋ tara taama kaŋ tiliŋo la, i maŋ tara taama kaŋ tooɲaa la, i ka taama niŋ luwantaŋyaa le la. I be nte arrest la ka a fo ko nte ko Mandinkoolu, n ko Ɲaaninkoolu. Dembo Baye Force ye meŋ fo duŋ? Muŋ ne ye a tinna i maŋ taa Dembo Baye Force nooma, i ye wo fanaŋ arrest? N naata i be luwaa le nooma nuŋ. But anyway, n naata le, bii le ŋa n tewo siti ɲiŋ struggle o la ka continue, ka a je ka a fo Alhaji Ousainou neŋo be daŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A be daŋ na le. A ɲanta le a ye daŋ. President Barrow maŋ ɲaŋ na neŋ na. Nte buka a neŋ. Nene maŋ a neŋ. N te a neŋ na. Bari niŋ a ye tilimbaliyaa meŋ ke, n si a fo. Niŋ a ye soo suki nuŋ, ate le ɲanta ke la moo foloo ti. Ate le ɲanta ke la moo foloo ti meŋ ɲanta ɲiŋ sunkutundiŋo arrest la, meŋ ye Alhaji Ousainou neŋ. Because why? Ate be buuɲaa wo buuɲaa kono jaŋ, Alhaji Ousainou la buuɲaa le. A be horomoo wo horomoo kono jaŋ, Alhaji Ousainou la horomoo le. Niŋ ali ye a mira ka a fo ko, you guys have intimidated me an inch, you are mistaken. Janniŋ a be diyaa la, ali ye n saaree 6 feet deep. Wo le be diyaa la n ye nuŋ. Bari wo maŋ ke, alhamdulillahi. Professionalism, i ye wo le taamandi n kaŋ n na jeeroo to, aniŋ horomoo, aniŋ buuɲaa. Bari tooɲaa le be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. President Barrow failta le, a niŋ a la administration bee failta le, a ɲanta resign na le, a niŋ a la mansakundaa bee ɲanta resign na le. Dembo Baye Force ye miŋ fo is far worse than nte ŋa meŋ fo. Ɲiŋ lem IGP miŋ banta nuŋ, wallahi, I have lot of respect for him. Miŋ bi jee fanaŋ, ŋa advice le doroŋ. Ka a fo maakuu, miŋ be nuŋ jee wo faata le, ite fanaŋ bi taa la le. So, these are some of the issues i ye meŋ fo, miŋ keta kasoo ti. Bari tooɲaa be sabati la. President Barrow, i be tiliŋ na le, i ye tooɲaa sabatindi, wo ye bataa fo janniŋ i la mansayaa be baŋ na. Wasalaam. Ibrahima, abaraka baake, m be i tentu la, m be i jayi la, kata kuwolu mennu be keriŋ, i be looriŋ jee. Ŋa i kumandi le, bari m maŋ i soto. Yoo, m muruta koteke, n naata informationoo meŋ moyi, n ka i kumandi nuŋ wo le la. Because nte maŋ a moyi juuna. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ ne nte be a moyoo la, ɲiŋ around 7 o'clock. After 7, ŋa a moyi wo le la. Yoo, ŋa a miira maybe m maŋ tara sutiyaariŋ mobiloo la, m be kuu doolu le topatoo kaŋ nuŋ. Woto ɲiŋ wulaaroo le mu n dunta forumolu kono, ŋa selita messageoo kaŋ saayiŋ teŋ. N naata kooloo ke meŋ na, wo le mu ka i ɲininkaa fo ŋa kibaaroo meŋ moyi baŋ, wo le be safeeriŋ, meŋ be safeeriŋ, wo le sotota baŋ. Yoo, m bi jee doroŋ ŋa wo messageoo kii i ye, ka i ɲininkaa, parce que niŋ kuu sotoriŋ ne mu, a jarita le moo ye futa Banjul headquarter. Hani soose kuu ɲaa wo ɲaa. Yoo, wo koolaa fanaŋ n naata piccoolu je, meŋ keta i la piccoo ti aniŋ n na meeroo fuloolu. Ka a tandi ko i ye i release le, n na wo audio ke koolaa i la fonkoo to. Wo kono la, n naata tara forumoo to, n naata diyaamu kaŋo moyi, meŋ mu ite faŋo la diyaamoo ti, n naata a forward nte faŋo la groupoo kono. Alhamdulillahi rabbil alamina, woto m be Ala tentu la baake, m be Annabi jayi la, comme ça, i seyita naŋ suu kono kayira la. Gambia diŋolu, wuloo le be ke la, niŋ ŋa a moyi ko n na party diŋo, n dookuu ɲoo, n keekuu ɲoo, niŋ i buloo laata moo morondiŋ kaŋ. M maŋ a fo ŋa taa fitina la, m maŋ a fo ŋa taa sonka la, bari n ɲanta le ka finti, ka taa n na niikuyaa tandi. Yoo, biriŋ n naata wo kibaaroo soto ko ŋa nataaloolu je niŋ n na meeri fuloolu ko i ye i release le. Ala tentu. Wo messageoo meŋ faŋo ŋa a kii i ye, n naata ka a delete. Thank you so much. N seewoota, n kontaanita, i naata. N naata Bamba Mass fanaŋ la diyaamoo moyi, alhamdulillahi rabbil alamina. Ɲiŋ duŋ m bota meŋ kono, ŋa meŋ kele, ŋa meŋ bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow niŋ a la moolu ko i bi naa wo le murundi la. Poliisoolu meŋ ali be dookuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo ɲiŋ duŋ ɲiŋ waatoo i ye wo le dookuwo dii ali la baŋ, i ko ali be banku diŋolu mennu mu UDP diŋolu ti, i ka faaroo niŋ buuteeroo niŋ sorondiroo meŋ ke i la. M be alitolu londi la wo le daa to jaŋ. Atolu mennu ka moolu kumandi, ali naa naŋ questioning. N ka a ye questioning and answer. Atolu mennu ka moolu kumandi wo la. Fo duŋ i ye atolu londi wo le bundaa to silaŋ baŋ, puru atolu ye ke wo press buttonoo loolaa ti moolu ye baŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari ali ɲanta a loŋ na le ko bankoo bee, a bee le kaaɲanta jaŋ, ntolu bee le wuluuta jaŋ, ntolu bee le kaaɲanta jaŋ. Ɲiŋ bankoo niŋ a dadaata ntolu ye, a dadaata ntolu niŋ ali bee le, niŋ a tiɲaata ntolu ye, a tiɲaata ntolu niŋ ali bee le. Ke, ali ko kunuŋ suutoo le mu nte ŋa sunkutoo ɲiŋ na audio ɲiŋ lamoyi. Aniŋ Diri Siifaa ɲoŋo, biriŋ nte Binta Dabo baa ye wuluu. Nanamaanindiri siifaa jee, moo ka a ke alifaa faŋo la. Biriŋ Baa ye wuluu, Yaya Jammeh meŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu niŋ a ye mansakundaa ke le fo a banta jaŋ, fo Yaya la mansayaa banta. A niŋ Ndiri siifaa ɲoŋo nene maŋ a je fo kunuŋ, biriŋ ŋa ɲiŋ dindiŋo la audio lamoyi. A ko a ye Ousainou Darboe neŋ meŋ na. Je, wo dindiŋo maŋ taa sindi ka a la press, ka a butoŋo londi, ka a tandi a la ko ɲiŋ mu alifaa le ti. Ɲiŋ nendiri siifaalu i si a condemn, dindiŋolu mennu fanaŋ be ntolu koto la aniŋ mennu be ate faŋo koto la, i kana ɲiŋ copy. Ali ye example set wo to. Saama kote moo te muru la jaŋ, meŋ si nendiroo ke alifaa la. President Barrow, ntolu le ŋa a sama naŋ. Nte Binta Darboe, die hard of UDP, n ka diyaamu n na brother ye ne President Adama Barrow. Anduŋ President Adama Barrow ka i lamoyi nte la le. A faŋo ye a loŋ, atolu poliisoolu. A ka i lamoyi nte Binta Darboe la le. Bari n nene maŋ Adama neŋ, anduŋ n ka diyaamoo meŋ fanaŋ fo Adama ye, moo maŋ Adama koŋ. Hey, Adama Barrow, mansayaa niŋ i ye a ɲini, fo i keta politicienoo fanaŋ ti, i ye politicien palaasoo ɲini. Kuu doolu bi jee i be muu la wolu kaŋ ne. Ite le ye a palaasoo ɲini. Moolu naata palaasoo ɲiŋ sika i ye a dii i la. M maŋ a fo moolu ye i neŋ, i ye i baa neŋ, m maŋ wo fo de. Bari ko kuu doolu bi jee, wolu te ke noo la. Ali a fo baŋ Gambiyankoolu ye ko aniŋ Gambiya poliisoolu, dookuwo meŋ ye ali sii ɲiŋ dulaa to, ali ye ntolu Gambiya diŋolu saafu, ali continue, ali ye wo ke. Bari ali kana threat landi ntolu ye, mansa wo mansa ka naa jaŋ meŋ be ali intimidate la, ka a tandi ali ye ko ali be ɲiŋ ne ke la banku diŋolu la, atolu fanaŋ ye naa loo wo dookuwo daa to, niŋ meŋ kumata doroŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye President Barrow kuma faama doroŋ, hani meŋ maŋ ke kase ti. Ali ye wolu kumandi, ali ka i ko ali naa ali ye ne danku ntolu la, ali ye naa naŋ questioning and answering. Fo duŋ, 2016 ntolu ŋa meŋ kata, ŋa a bayi n na constitution to a taata, ŋa a safee ko Gambia has decided, anduŋ we say never again. Fo duŋ wo le fanaŋ lafita muru la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ baŋ? Fo atolu poliisoolu maŋ kawandi kunuŋ meŋ tambita? TRRC mennu naata jee siitee kumboo taa ka daaniroolu ke. Ali maŋ kawandi wolu la kuwo la baŋ? Hey, mansa kiliŋ jamaanoo buka tu, ali ali hakiloo tu. Ntolu bota meŋ kono, n bota meŋ kono, n te duŋ na wo kono. Ali te a fo noo la jaŋ ko ali be bankoo diŋolu silandi la le. Ali te a fo la noo jaŋ ko ali be bankoo diŋolu intimidate la le. Ali te a fo la ko atolu lafita meŋ na, mansa wo mansa naata niŋ a ko ali ye ke teŋ doroŋ ali ye wo ke. Ali kana Gambia tiɲaa, Gambia mu m bee taa le ti. Dembo by Force loota jaŋ ne, a ye Mandinkoolu niŋ siyolu kuŋolu takindi ɲoo la. Dembo by Force ko Mandinkoolu, Fuloolu, siyolu bee, niŋ ali maŋ loo, ali ye Ousainou Darboe, ali ye a daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Ousainou mu Mandinkoo le ti. Niŋ Mandinkoolu marata ɲiŋ bankoo la jaŋ, Mandinkoolu be ali bee bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, anduŋ i be ali toorandi la le. Dembo by Force meŋ mu alifaa baa ti, Dembo ye maayikoo muta wo la le, a ye wo fo Sukuta kono. Ali maŋ taa Dembo by Force arrest. Ali ko Ibrahima Diba meŋ ko, moo bee le ka ɲanti ɲiŋ bankoo kaŋ, moo baa maŋ futuu moo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ko wo daliiloo kamma, alitolu taata Ibrahima Diba kumandi wo la prior na questioning and answering. Atolu ye Ibrahima Diba kumandi wo la prior na la headquarter to ka naa i danka atolu la. A ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti, kee la noojulu te moo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Musu fanaŋ la noojulu te moo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali a faa mansakundaa meŋ be siiriŋ, meŋ mu President Adama Barrow ti. Hey, President Adama Barrow, i la mansayaa be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne, i miira wo la. Wo te bayi la, ali a fo moolu mennu ka nendiroo ke, i ye nendiroo stop. Hani ntolu faŋo la patiyo to, niŋ ali ye nendirilaalu je, ali a fo i ye nendiroo stop. Bari hani niŋ a tara President Barrow fanaŋ la kampoo to, niŋ mennu ye nendiroo ke jee, ali luwaa laa i kaŋ, ali ye a tandi i la ko ali nendiroo stop. Bari comme ça, fo i ye a le londi wo le to ɲiŋ waatoo, ko niŋ moo wo moo kumata, meŋ kumata President Barrow ma, nte ŋa a jiki ko we say never again, anduŋ wo te repeat noo la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo be tenkundiŋ ne, security, ali bankoo secure. I ye atolu bula wo le la, ali ye ntolu bee saafu, bankoo ye tanka. Ali ye criminalolu niŋ moo kuruŋolu dandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ka diyaamoo fo doroŋ, wo maŋ ke criminal kaŋ ti. Moo kuruŋolu mennu ka baanendiroo niŋ nendiroo ke jaŋ, ali maŋ wolu sika. Niŋ moolu ye i sika ye i dii ali la fanaŋ, niŋ i ye i koo dii, ali ye wolu release. Ali a loŋ ko UDP koolu le ye Yaya Jammeh la mansayaa tiɲaa jaŋ. Atolu wo poliisoolu, ali a loŋ ko fanaŋ Adama Barrow mu UDP diŋo le ti. Ŋa jikoo meŋ soto a ye, ntolu maŋ Adama koŋ. Adama Barrow a si mee ɲaa wo ɲaa fanaŋ a la mansayaa be tiɲaa la, anduŋ ntolu UDP diŋolu a la mansayaa m be a tiɲaa la le, inshallah. I ye a loŋ a be tiɲaa la noo ɲaadii le? Tooɲaa meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu be looriŋ wo tooɲaa le kaŋ, itolu ko itolu maŋ taa loo la tooɲaa kaŋ, ka bankoo tiɲaa, ka bankoo la naafuloo tiɲaa, ka bankoo moolu dundi ɲoo to, ka bankoo siyolu niŋ siyolu kuŋolu teyindi ɲoo la. Itolu loota wo le kaŋ, ntolu ko n te a ke la. Woto ŋa a je ko n jikita fanaŋ ko anduŋ n taamaayaata, tooɲaa be labaŋ na ntolu le buloo kono. Hayi, ntolu maŋ Adama koŋ, ŋa Adama sambandi niŋ kendeyaa le kaŋ. Bari Adama Barrow, m be i advice la, i baari musumaa kul, i ka i lamoyi meŋ na kunuŋ, anduŋ ŋa a jiki fanaŋ, hani bii fanaŋ i ka i lamoyi n na le. Adama, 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 ŋa kunuŋ miira. Ŋa kunuŋ miira, ŋa kunuŋ miira, ŋa kunuŋ miira, ŋa kunuŋ miira. Niŋ ŋa kunuŋ miira, meŋ ɲanta ke la, wo be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, bari niŋ a tara kunuŋ maŋ miira, niŋ a naata ke fo bii, ite fanaŋ ko i be moolu ɲaa le dundi la UDP la. UDP diŋ wo diŋ kumata, i ko i ye ali taa noo kaŋ. Alifaalu nenta meŋ mu UDP la alifaa ti, aniŋ ite Adama faŋo la alifaa. Dindiŋo ye Ousainou neŋ nendiroo meŋ na, a nendiri siifaa nene maŋ soto Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Atelu maŋ wo dindiŋo taa, ali ye a discipline. Ali ye wo dindiŋo taa, ali ye kuu ke a la meŋ ye a loŋ ko, m bee si a loŋ ko moo kana a repeat ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Alikaali ye wo dindiŋo le bula yandaariŋ a seyita suwo kono. Ali a loŋ ko Gambiyankoolu ye meŋ ke le jaŋ, ŋa a bayi jaŋ, wo nene te muru la noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, poliisoolu, Gambiya diŋolu le ka ali joo, ali be looriŋ ntolu le ye. Ali be looriŋ ntolu bee le jaŋ, mansa kana tinna ali ye dookuu ke, dookuwo meŋ ye a loŋ ko ali be Gambiya diŋolu batandi la le. Hey, UDP maŋ moo faa ke ɲiŋ bankoo kaŋ, bari i ka UDP diŋolu faa ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP maŋ moo toora ɲiŋ bankoo kaŋ, bari moolu ye UDP toora ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo tooroo niŋ wo faaroo niŋ wo buuteeroo niŋ wo seeneeroo koolaa bee, UDP diŋo meŋ mu Adama Barrow ti bii, meŋ ka ali kiyaa ka a fo ali ko ali be ke la teŋ, a be fenke la teŋ. Wo UDP diŋolu, wolu faari koolaa niŋ wo seeneeriŋ koolaa niŋ wo baanendiri koolaa, wo koolaa le i naata ate samba naŋ wo kutu teyoo kono, ŋa ate londi UDP diŋo ye bankoo taa. Fo ɲiŋ ne maŋ soto. Wo UDP diŋo ye bankoo taa, wo bankoo taariŋ koolaa, Adama naata ke UDP ye jamfaa ti. Bari konnanteeyaa maŋ tara ntolu sisoo kono Adama la kuwo to de. Adama le ye konnanteeyaa soto UDP diŋolu la kuwo to. Bii mennu ye Adama koŋ kunuŋ, i ko Adama te ke la mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ Adama la kaŋo te taama la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii Adama ka a ye ɲiŋ wolu le la, ate niŋ wolu le be kuu ke ɲooɲooyaariŋ. Ŋa a je jiba kono, nte maŋ kuluŋ, ŋa a je kuluŋ kono, n maŋ jiba je a la. My brother, n ye i je jiba kono, nte maŋ kuluŋ je wo la. Ɲiŋ moolu le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Ɲiŋ former regime moolu. Ɲiŋ ne le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Ɲiŋ ne le ye moolu faa jaŋ. Ɲiŋ ne le ye moolu seenee jaŋ. Ɲiŋ ne le ye n na naafuloo tiɲaa jaŋ. Ɲiŋ ne le ye Yaya Jammeh faŋo kasaara. Ɲiŋ ne le naata loo ka Yaya Jammeh tiɲaa. Ɲiŋ ne le naata loo ka Yaya Jammeh jamfaa. Ɲiŋ ne le naata koteke i be bankoo diŋolu toora la, i be bankoo diŋolu jamfaa la. Ali ye naa muru, ali ko ali be dookuwo la wolu le ye. Ali dookuwo ke m bee ye, m bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Gambia is belongs to all of us. Ousainou Darboe mu ɲiŋ bankoo diŋo le ti. Ousainou Darboe mu Mandinkoo le ti. Wo maŋ tanayaa. Moo wo moo rondi mu siyo meŋ ti, ŋa a ɲaa la, i ye bakka a la, i ye a fo. Woto niŋ moolu ko ntelu la alifaa mu ɲiŋ ne ti, ali kana a je ko moolu lafita, bari silaŋ ne ntolu jaakalita. Bari wo kurundiŋ i ye a je a ka baŋ ne. Ɲiŋ be keeriŋ ne, ɲiŋ fanaŋ be baŋ na de. Ali a loŋ ko ntolu le naa, m bi naa sii la koteke ŋa ɲaa bulandi ɲoo ɲaa kono. Never again, we say never again and no to it. Enough is enough, enough is enough. Ali ɲanta ɲiŋ kuu siifaalu, wolu ɲanta daŋ na le. Wo le ye a tinna, koleyaa be laariŋ ntolu kaŋ, ntolu ko ɲiŋ tapaleeyaa meŋ be bankoo kaŋ, aniŋ kuriyaa meŋ be bankoo kaŋ, ŋa a bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu UDP be looriŋ wo le ye, ntolu niŋ n na alifaalu. Saayiŋ UDP ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ronta? My brother, my president, Adama Barrow. Your sister, your lovely sister, yesterday. Today, I'm not your sister. Yes, fine. Bari bankoo bee le taa mu jaŋ ti. Ali ŋa bankoo jiibee, bankoo ye taa. Kana a fo ko UDP meŋ ye buloo kosi i ye Adama siloo kaŋ. Adama, ŋa n na karte kesoolu jiibee, ŋa a ke i la simboloo, i la nataaloo meŋ be bokisoo bala, our symbol, meŋ ye a loŋ ko wo le mu yellow simboloo ti n na kola, ŋa i la nataaloo taji wo le bala, moo-wo-moo naata puru i kana fili ka a tandi ko UDP la bokisoo le mu ɲiŋ ti, Adama Barrow le be peresidenyaa ɲinoo la, ali ŋa karte fayi a ye. Mr. President, ntolu ŋa wo le jiibee, ŋa n na karte kesoolu taa, ŋa beroo taa, ŋa jolo wo huwo kono ye. Adama, ŋa n doo i ye ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa n na naafuloolu dundi i ye ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa kuwo bee kata i ye ɲiŋ bankoo kaŋ, fo bii i be meŋ kono i naata. Adama, i ko i ka ntolu le buutee, i ka ntolu le kumandi, i ka bina ntolu le intimidate la ɲiŋ bankoo kaŋ. We say never again and enough is enough now. Adama, wo bee koolaa ŋa wo bee ke i ye, i maŋ naa ntolu joo. Bii i ko i ka ntolu kamfandi, ka n jusoo bondi, ka diminnaa kuwo laa ntolu kaŋ, ka kuwo laa ntolu kaŋ. Poliisoolu, atolu ɲanta kawandi la le de, kunuŋ meŋ tambita ŋa a jiki ko wo te muru la noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ koteŋ. Ali be dookuwo meŋ na, ali dookuwo ke ntolu bee ye, atolu ɲanta ke la paasinoolu ti, moolu le ti mennu ye a loŋ ko atolu ɲanta neutral la Gambia diŋo bee le ye. Bari ali kana loŋ ko, ali kana lafi fanaŋ ko mansa meŋ be siiriŋ doroŋ atolu be tara la wo le kono. Mansa jelu le naata jaŋ mennu ye a loŋ ko i la taymoo banta i taata? Mansa-wo-mansa fanaŋ be siiriŋ jaŋ, i la taymoo be baŋ na le, i bi taa le. Ali a loŋ ko mansa kiliŋ jamaanoo buka tu. N ko, changes keta waatoo meŋ na, we say Gambia has decided. Mansa kutoo, Gambia kutoo. Tumoo meŋ na wo falindiroo ke la 2016, Gambiyankoolu ye a decide, kayiroo sotota bankoo kaŋ, moolu ye i niijii fuleeti, wo kata kuwo niŋ wo dookuwo bee keta jamaa le ti, United Democratic Party, 100%, 95% wo bee mu United Democratic Party diŋolu le ti, wolu le ye wo bataa niŋ wo tooroo taa, fo kayiroo naata bankoo kaŋ. Biriŋ wo kayiroo naata bankoo kaŋ, Ousainou Darboe naata finti, Ousainou naata positionoolu soto jaŋ mennu ye a loŋ ko Gambia diŋolu la positionoo, a ye a hold and a ye a taamandi a ɲaama le. Wo mennu ka n buutee, atolu poliisoolu, n na yaamaroo be atolu le, wo mennu ye Ousainou torture, wo mennu ye Ousainou Darboe halaki, a niŋ a la kuwolu bee, wo mennu ye Solo Sandeng faa, wo moolu mennu ye a loŋ ko i ye United Democratic Party diŋolu seenee, wo United Democratic Party diŋolu mennu ye a loŋ ko ali ye tooroo niŋ bataa landi i kaŋ. Biriŋ kayiroo naata, i ye mennu sama naŋ Ousainou na koridaa kono, wolu jamaa baa bi jee bee ye i kuŋo jimi le. Moo doolu maŋ lafi puru ŋa i suutee, bari ŋa i suutee le. Feŋ-wo-feŋ ka taa court house Banjul, ŋa i bee kiliŋ kiliŋ loŋ ne. Mennu ka masikoo duŋ ŋa i loŋ ne, mennu maŋ ka masikoo duŋ fanaŋ ŋa i bee loŋ ne. We know each and every one. Wolu jamaa baa bi jee ka i kuŋo jimi. Bari biriŋ i naata Ousainou la koridaa kono, ntolu maŋ i jiibee ko ɲaa jawoo le, ŋa a je ko Gambia is belongs to everybody. And Gambia is belongs to each and every one. Ntolu bee, m bee le kaaɲanta ɲiŋ bankoo ye, niŋ ɲiŋ bankoo dedaata, a dedaata n niŋ ali bee ye, niŋ a tiɲaata, a tiɲaata n niŋ ali bee ye. Bari ntolu maŋ wo jiibee. Meŋ tambita, n na alifaa ye ntolu kuluu meŋ na, meŋ keta Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti. N na alifaa ye ntolu yaamari meŋ na, meŋ keta lawyer Ousainou Numukunda Darboe ti. Doolu ko i be kamfaa la, bari biriŋ i ko tuku, moo bee sumayaata ko jii sumaa galaasoo. Moo maŋ moo jiibee ɲaa jawu la jaŋ koteŋ. Niŋ i ye hadamayaa soto, niŋ i ye kuwo bee soto, ŋa a je ko Gambia diŋolu le mu. Moolu le ka i dundi kuulu kono, mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a ke la. Woto ŋa wo meŋ bayi, ŋa a ke le, ŋa a bayi, atolu poliisoolu maŋ ɲaŋ na ka loo wo la koteke ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ali n niŋ ali bee ye kafu ɲoo la, we say never again. Niŋ peresidaŋo la side, moo ye kuu ke jee a maŋ beteyaa, ali a tandi a la ko luwaa mu meŋ ti, ali ye a landi. Ntolu fanaŋ la side, niŋ moo ye kuu ke jee meŋ maŋ beteyaa, ali ye a tandi a la ko luwaa ye ɲiŋ ne fo. Bari kondaŋ ko doroŋ niŋ meŋ be peresidaŋo kaŋ, niŋ wo ye kuu ke doroŋ, ali ye wo taa, ali ye wo ke faani koyi kuwo ti. Wo kuwo ye landi, a ye seneyaa, a ye taa paaki jana. Niŋ ntolu diyaamuta meŋ maŋ ke kasi ti doroŋ, ali ka ali ye wo ke faani fiŋo ti, ali be wo ke la kuu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. We say never again and never again, never again, and enough is enough. Haa, ɲiŋ ne be keeriŋ jaŋ. Ibrahima Diba ye meŋ fo, Ibrahima Diba la wo kumoo maŋ kuma je jee meŋ kasiyaata. Mennu ye siyolu kuŋolu seyindi jaŋ, ali maŋ taa wolu nooma. Ɲiŋ dindiŋo meŋ ye lawyer Darboe neŋ, ali maŋ kuma bondi wo la kuwo to. Ɲiŋ Fatou Sumare meŋ ye a loŋ ko a ye Ousainou Darboe neŋ jaŋ, ali maŋ kuu bondi wo la kuwo to. Hey, ali a loŋ ko mansa kiliŋ jamaanoo buka to. Atolu wo nendirilaalu niŋ wo baa nendirilaalu, ali ali hakkiloo tu baake Gambia. Gambia is too small. Ntolu maŋ lafi ɲiŋ bankoo ye tiɲaa. M bee be looriŋ ɲiŋ bankoo le, ɲiŋ bankoo Alamaa Ala ye a dadandi. Ali kana tiɲaari kuu samba noo ɲiŋ bankoo kaŋ, ali kana fitina niŋ jamfaa kuu samba noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Because niŋ wo keta rek, m bee le be tiɲaa la. Woto ali bankoo tu tenkundiŋ, kayiroo ye sabati bankoo kaŋ. Atolu mennu ye a loŋ ko ŋa atolu le londi pour ka kayiroo bundaa tankandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali moolu tanka, ali ye bankoo diŋo bee tanka. Ali ye baa nendirilaalu niŋ nendirilaalu, ali ye i bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, ye a condemn. M maŋ a fo ali ye i bayi ye taa outside, bari ali ye i condemn ɲiŋ bankoo kaŋ. United Democratic Party maŋ kuu jawu ke moo la ɲiŋ bankoo kaŋ. United Democratic Party maŋ turu jawu fii ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow, we the UDP members, ŋa kate baake le, ŋa wo bee le dii i la. Ŋa mansayaa naafoo sika ŋa a dii i la. Mansayaa dendikoo sika ŋa a dii i la. Mansayaa samatoo sika ŋa a dii i la. Koni Adama, bii ite le ko ite ka ntolu jamfaa. I ko moolu ye naa naŋ, i ka m muta, i ka n samba, i ka taa i ka a fo n ye ko correction and answering. N ko a ye correction and answering. Bii wo le fanaa jamaanoo kaŋ a be duŋ na. A te taa noo. Allah subhanahu wa ta'ala, ate le be kiitiyo tee la ntolu niŋ Barrow teema. Woto niŋ kiitiyo be tee la ntolu niŋ Barrow teema, a ye daŋ n niŋ Barrow teema. Atolu mennu ye a loŋ ko niŋ kuu keta jaŋ, Yaya Jammeh fele a ye bankoo bula a taata. Luŋ be sii la niŋ a koleyaata, ɲiŋ fanaa si bankoo bula noo jaŋ ne, ntolu niŋ atolu le be tu la jaŋ. Ali ŋa Gambia je, Gambia is bigger than all of us. Gambia first before anything. Hay, ali a loŋ ko kuu bambali te keeriŋ. Ali a loŋ ko Ala ka tooɲaa le faasaa. Ali a loŋ ko Ala be tooɲaa tiyo le ye. Hay, UDP be mara la ɲiŋ bankoo la le. Anduŋ ntolu niŋ atolu be naa ɲoo je la koteke. Ali n kana soŋ ŋa ɲoo jiibee niŋ ɲaa jawu la koteke ɲiŋ bankoo kaŋ. That's why we say never again. And then we say Gambia has decided. Anduŋ biriŋ ŋa a decide rek, Gambiyankoolu lafita meŋ na wo le keta. Woto, ali ŋa kafu ɲoo ma. Ŋa kuriyaa niŋ kuma kalantaŋolu niŋ diyaamu kuruŋolu, ŋa kata m bee ŋa wo bayi jaŋ, moo kana moo la alifaa neŋ jaŋ. Bari moo kana a fo fanaa ko i be moo silandi la jaŋ, ali be moolu threat la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bankoo mu m bee le taa ti. Ɲiŋ bankundiŋo meŋ ye a loŋ ko a fele a maŋ taa noo ɲaa doo ɲaama, feŋ te fo corruptionoo niŋ tilimbaliyaa. Moo kuruŋolu, mafiyaalu ye bankoo mara, ye bankoo mara mara ɲaa meŋ na i maŋ a samba noo. Fo ɲiŋ ne maŋ tara keeriŋ. Moo kuruŋolu ko tajiranteeyaa te baŋ noo la bankoo kaŋ, anduŋ kabiriŋ Gambiyanoolu decide ko tajiranteeyaa banta bankoo kaŋ ne, ntolu bee niŋ Barrow kafuta ɲoo ma ŋa a celebrate. N ko never again, moo kuruŋolu niŋ tajirantewolu te mara la ɲiŋ bankoo la koteke. Wo so saayiŋ muŋ ne be a tinna wo meŋ ŋa a bayi, wo systemoo n ka a je ali lafita pour wo ye naa naŋ? Ali ŋa a loŋ ko bankoo mu m bee taa le ti. Ali a fo President Barrow ye ko bankoo mu m bee taa le ti. Hey, bankoo diŋolu kiliŋ te jaŋ meŋ butoŋo be press la noo koteke ka loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali a loŋ ko Gambia mu m bee le taa ti. President Barrow, ali a loŋ ko United Democratic Party le ye kayiroo ke. President Barrow, my yesterday, not today, my yesterday, n ko a ye day before yesterday, brother. But not today. Aniŋ a te ke noo la tomorrow fanaa ti. Because nte niŋ moo ye jamfaa ke n ye, n kijoo bee le ka bo a kaŋ fereŋ. M maŋ i koŋ, bari jamfaa meŋ i ye wo le londi n ye. M maŋ hillaa jamfaa meŋ na, wo jamfaa ye a tinna le, President Adama Barrow, pour nte ŋa ke ite la fonkoo ti koteke, a te soto noo la. M maŋ feŋ soto n sondomoo kono, m maŋ moo la konnanteeyaa soto, anduŋ hani bii m maŋ konnanteeyaa soto, bari n kijoo le bota i kaŋ, n kijoo le te i muta noo la koteke. UDP diŋolu kijoo te i muta noo la koteke. Hay, tulu fadi kiliŋo buka kuŋo tayi, bari ɲaa ka wo yelendi le, ntolu ɲaalu yeleta le. Moo te ntolu neenee la jaŋ koteke, President Adama Barrow. Ali a loŋ ko Ala subhanahu wa taala, a ye meŋ ke a la jondiŋolu ye, aniŋ a ka a la joŋolu ye baara meŋ na, ali ŋa loo kaŋ suuta niŋ tili. Adama Barrow, United Democratic Party le kartee taa i ye a faa i ye fo i be meŋ kono i siita a kono. Woto Adama kana ke ntolu busalaa ti, i ye naa muru koteke i ko i be n dooyaa la, i ye naa muru koteke i ko i be n intimidate la, i ye naa muru koteke ka a fo i be moolu marandi la mennu ye a loŋ ko i be n torture la, i be kuwolu ke la n na. Moo te moo torture la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ koteke. Ali karaŋ. Yaya ka, Adama Barrow ko a karanta le, a ko Yaya karanta, bari nte ŋa a je ko Yaya meŋ be Equatorial Guinea, wo le karanta. Aniŋ ntolu Gambia diŋolu mennu bi jaŋ, ntolu fanaŋ karanta le, woto ntolu niŋ atolu bee ye karaŋ, atolu poliisoolu. Gambia bankoo, ali be dookuwo la ntolu bee. Political party side jana, ali m bee ŋa wo landi jana. Moo morondiŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ a keekuŋ ŋa siloo tandi a la. Ŋa a je ko Gambia bankoo mu ntolu bee le taa ti. Bari Gambia bankoo maŋ ke ɲiŋ ti ko puru ka naa naŋ ka presidentoo faasaa doroŋ. Ali a loŋ ko wo presidentoo fanaŋ jamaanoo be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Ntolu niŋ atolu le be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ saama bi m be miŋ kono, saama meŋ bi naa naŋ moo maŋ a loŋ, niŋ a naata n niŋ ali bee le taa mu kayiroo ti, niŋ a kuyaata m bee le taa mu a ti, niŋ ɲiŋ kayiroo naata bankoo kaŋ m bee le taa mu. Woto ali a fo President Barrow ye ko bankoo diŋolu, a ye peace maintain bankoo kaŋ, a muta kumandi question and answering, wo ɲanta daŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. United Democratic Party maŋ turujawoo fii ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ? N loota ɲiŋ bankoo ye ne, ŋa ɲiŋ bankoo kele fo ɲiŋ bankoo bota. I ye n na moolu faa, i ye n na moolu seene. Bankoo niŋ i ye a jiibee, niŋ UDP fintita i ka a fo le kaari mashallah. Fo jinoolu le be ɲininkaa, a bee mu hadamadiŋolu ti. Wo kono ŋa ite President Barrow sama naŋ wo le kono. Bii muŋ ne keta, muŋ ne be keeriŋ? Ɲiŋ mennu be buloo kosiki noo kaŋ, kiliŋ ti jee meŋ lafita i la. They are all fighting for their individual interests. Ntolu ko ŋa ɲiŋ bankoo la interest le je. Ali ŋa Gambia je first before anything. Ibrahima Diba, thank you so much, my brother. We are proud of you. And then m be loo la i ye ne, m be loo la i kooma bii, m be loo la i kooma saama. UDP diŋolu kiliŋ te kiri la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, sako meŋ se pisaali ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa meŋ kele, ŋa meŋ bayi, ŋa a jiki ko wo te muru la noo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Haa, Ibrahima Diba, n proud ta i la baake, anduŋ n taamaayaata i la, baawo Ibrahima maŋ ke nendirilaa ti, Ibrahima maŋ ke baa nendirilaa ti, Ibrahima buka siili kuŋolu takindi ɲoo la. Ali a loŋ ko, Ala ko kunnu. Feŋ wo feŋ ko laata kunnu, kuŋo le ka feteŋ. Ali a loŋ ko Mansa Tallaa ko meŋ be ke la doroŋ wo le be ke la. Mansa Tallaa ye meŋ fo doroŋ wo le be ke la. Woto ali ŋa jiki ko m be bii kono, saama fanaŋ bi naa le, anduŋ Ala la kiitii tee wo niŋ wo seneyaata satte. Dooyaa niŋ maloo doroŋ ne ka tara laariŋ i maarii kaŋ fo janniŋ i be faa la. Haa, a buuɲaa niŋ moo ye a dii i la, horomoo dii a la, hani buuɲaa ɲiŋ dooyaata. Bari ntolu ŋa buuɲaa le dii ite la, buuɲaa baa meŋ ye a loŋ ko maŋ alikiyaama loŋ, bari duniyaa feŋo, duniyaa makaamu baa, ŋa wo le sika ŋa a dii i la. Woto ŋa Ala tentu, m be Annabi jayi la. Niŋ ntolu naata wo ke ite ye, ite maŋ naa, hani a tara muŋ ne se ke, ite maŋ ɲaŋ na loo la ka ntolu taa ka a fo ŋa meŋ bayi, ite be wo le laa la ntolu kaŋ, i si a je ntolu kijoo se bo. Yaya ye a ke jaŋ ne, a maŋ ntolu turoo, a maŋ ntolu kijoo bondi noo. President Barrow, ntolu niŋ ite bee loota jaŋ ko never again. Woto meŋ keleta jaŋ, meŋ bota jaŋ, a te muru la noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. United Democratic Party diŋolu, ali la moolu niŋ i ye i kumandi, ali ka ali futa, ali ŋa finti. Moo te tara la, i la moo te tara la kuu kono meŋ ye a loŋ ko ŋa meŋ bayi jaŋ wo le be continue la. Moo wo moo ye a moyi, m maŋ a fo ŋa taa violence la jee de. Bari n si taa ŋa taa ŋa n na ɲantoo tandi, n fanaŋ mu Gambia diŋo le ti. Koni Adama, nte de, nte Binta Dabo, die hard of UDP. Ntolu meŋ niŋ i ye suutoo laa, niŋ i ye tiloo ke, ŋa suutoo ɲaajaa ke, ŋa bulukosoolu ke, ŋa dennoŋolu ke, ŋa motoolu kuŋolu sele i ye. Nte de, nte kawandita i la kuwo la le de. Bari duniyaa be wo le ɲaama, bii moo kana laa moo la just i be kuu kende wo kuu kende ke la, a ke Ala ye i joo. Woto ntolu ŋa kuu kendoo meŋ ke, ŋa a ke niŋ i ye ŋaniya seneyaa la, anduŋ Ala be n joo la a la le fanaŋ. Juloo jooluŋo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kendoolu bee be mara la ɲiŋ bankoo la le. M be kuruŋolu bee bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ɲiŋ bankoo bi taa le. Haa, because a keta jaŋ ne, bii ali ye TRRC soto jaŋ ne, kuruŋolu fintita naŋ ne, a moo buuteelaalu, a moo faalaalu, a moo seeneelaalu, wolu i bee kuŋolu jimita ntolu la ɲiŋ GRTS television o, moo wo moo naata i kuŋo ka jimi le, QCell TV, moo wo moo naata i kuŋo ka jimi le. Muŋ ne ye a tinna? Maloo. Maloo. Doolu bi jee foroolu fele, a maŋ doolu wati. Hey, ali ŋa bankoo je, bankoo bi bee le taa ti. Mansa wo mansa be siiriŋ jaŋ, dookuwo mu i niŋ Gambia diŋolu bee la palaasoo, i be siiriŋ wo le to. Woto dookuwo ke, bari moo kana moo dictate jaŋ koteke, ka a fo i be moolu buutee la le, i be moolu soroŋ na le, i bi naa moolu kumandi la question and answering. A ɲanta daŋ na le, we say never again. Haa, nte ŋa ɲiŋ yaamaroo soto m be meŋ dii la de. Gambia bankoo is belongs to everybody. Each and everyone, moo-wo-moo be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i mu banku diŋo le ti, m bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. M baalu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, m faalu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, ntolu fanaa naata m be mara la ɲiŋ bankoo la, anduŋ ntolu fanaa diŋolu miŋ naa le be mara la ɲiŋ bankoo la le, wolu fanaa diŋolu miŋ naa le, fo mamariŋ fo tulu muta fo jamba muta. Moo te moo threatening noo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ koto. We say never again and enough is enough. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, a die hard of UDP. A kumoo le maŋ diyaa, niŋ a tara duŋ fanaŋ m be a maafoo ko ali se yamfa n ye. Ali abaraka baake, ŋa ali tentu, anduŋ m be ali bee jayi la. Ibrahima Diba, Ala maa kele ye kayira ti. Haa, ntolu proud te le baake le. Baawo i maŋ Ibrahima kumandi ko a ye nendiroo le ke. I maŋ Ibrahima kumandi ko a ye suuɲaaroo le ke. Thank God. Wo le ye a tinna biriŋ i ye Ousainou Darboe soroŋ luŋo meŋ na, Hajji M Secka loota Banjul kono. A ko bii ntolu UDP ŋolu m be seewoo buŋ, m be kontaani buŋ. Niŋ a tara i ye Ousainou muta ko a ye suuɲaaroo le ke, wolu m be saayaa buŋ. Bari m be kontaani buŋ, m be seewoo buŋ, aniŋ wo seewoo buŋo n na hamoo mu meŋ ti ŋa a soto le. Woto UDP be looriŋ ɲiŋ bankoo ye ɲaameŋ fanaŋ, hamoo mu meŋ ti, President Adama Barrow m be wo soto la le. Alhamdulillahi rabbil alamina. M be Ala tentu la, m be Annabi jayi la. M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamina. M be Ala tentu la, m be Annabi jayi la. Niŋ kafoo diŋo bee niŋ UDP diŋo la, niŋ n na alifaalu bee. Muɲaŋ le ma niŋ sabari, kuu wo kuu a ka baŋ ne, Ala Mansa wo ke la n ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Ali abaraka.